deoc'h ha degemer mat 'ba Diskouez din, un abadenn e-lec'h m'emaoc'h c'hwi o kas ac'hanomp d'ober traoù nevez. Hirio 'maomp 'ba Louergad hag ez an da welout Yuna. Ale berdeiz! Demat. Azez 'ta. Trugarez. Mont a ra? Ya, ganeoc'h. Mat-tre. Bon, lâr deomp, petra 'vo graet hiziv? Taxi, mont a reomp d'ar c'hoad d'ober barzhonegoù. Allez. Neuze, lâr din, pe oad out? Triwec'h. Triwec'h. Mais el lise emaout? Ya, setu. Ar bacho eo ar bloaz-mañ? Ya, setu, e termen klas. E termen klas emaout. Ha penaos eo? Dreist. Dreist? Ya. Plijout a ra dit tremen ar bacho? Ya. Ya, ba, an hini nemeti o lârout se, hein. Ba gwell a se. Peseurt bacho a tremenez neuze? Hini humanouriezh, Ya. neuze LLCR, neuze brezhoneg, hag hini philo. Ha goût a rez dija ar pezh 'peus c'hoant d'ober war-lerc'h? Ya. Ya? C'hoant 'm eus mont gant un aotregezh c'hoariva. Waouh, dreist. Barrez c'hoariva dija? Graet 'm eus un tamm ar blez-mañ, ya. Ha plijout a ra dit? Ya. Perak? Peogwir kavaran eo un dra fiskal evit ezteurel hag komz gant tud liesseurt. Ya, a-du. Neuze, ni zo vont 'barzh ar c'hoad, aze, ur c'hoad anavezet ganit? Ya, mat-tre peogwir eo ba bevañ a ran du-se. Ma, setu, deomp dezhi. Bon neuze, perak 'peus kaset ac'hanon 'barzh ar c'hoad? E lec'h a plij kalz din evit an awen. Ah ya, evit kaout an awen. Ya. Da soñj e vo kavet an awen ganit? N'on ket gwall barrek ma-unan. Da'm soñj, ya, gall a rez. Tout an dud hag a Bon. c'hell. Ba spi 'm eus neuze. Gwelet 'vo. Ha neuze, petra zo 'barzh al levr-mañ? Ul levr barzhonegezh 'm eus skrivet. Ah, barzhonegoù 'peus skrivet? Ya. Ha lenn a rafes unan din? Ya, 'peus c'hoant. Skrivet 'm eus unan e brezhoneg hag a zo anvet An amzer. Dreist. Gant nerzh an avel, o c'hwezhañ, o tevel, en ur selaou anezhañ, n'eus ket tu din mervel. Gant gouloù an heol, o c'hoarzhin gant an holl, ez amder a lak an dud da vezañ foll. Gant son ar glav, displijus o vezañ brav, te o lenn adarre, selaou. Rak an amzer a dremen, a dremen e-kichen, n'eus c'hoant merkañ daolenn, daolenn da groc'hen. Barrek out, hein? Trugarez. Penaos e rez evit, evit skrivañ kement-se? Mont o vont da diskol dit. Deomp dezhi. Ma, displeg din neuze. Penaos kavout an awen? Ret eo klask ennout ha tro-dro d'out ar pezh a c'hellfe lak ac'hanout da, da krouiñ, evit gwir. Donc gall a ra bezañ forzh petra, ar sonioù, al loened, an avel, pe un dra ennout hag ho peus c'hoant skrivañ diwar. Ok. Neuze, klask ennon. Hag en diavez. Klevout en diavez, sellet en diavez. Ok. Klask a ran. Mat eo? Kavet ho peus? Ya, da'm soñj 'm eus kavet. Da'm soñj 'm eus kavet. Me gav aze emaon e miz C'hwevrer, miz Meurzh. Me gav 'z eus ur startijenn nevez o tont. Da krog gant ar varzhonegezh, ya. Mat. Ha petra a ran gant an dra-se neuze? Da'm soñj emaon o vont da klask klokadennoù. Ok. Pelec'h 'vo kavet? En natur, amañ. Da'm soñj bez' ez eus kalz tro-dro deomp. Ok, bah klaskomp neuze. D'ar deiz. Neuze, klotadennoù. Ya, klotadennoù. Da skouer, Kelenn. Ya. Delien. Setu, mais Kelenn n'eo ket delien? Ba, delioù zo war ar c'helenn, met... Ya, ok. Kerzh a ra. Bleunioù. Bleunioù, ok. Skourroù. Skourroù. Nevez-amzer a glot gant... Nevez-amzer a glot gant tommder. Tommder keleier? Ya, ivez. Ha te? Diwar-benn petra a skrivi? Da'm soñj emaon o vont d'ober unan war al laboused. Ah, un thème a-feson. Neuze, ur wezenn, un delienn, on a rassemblé. Ha tout ar pezh a echu gant en a ya asambles, se zo aes. Peseurt loened zo 'barzh ar c'hoad hag e c'hellfemp implijout? Ba, an eoned peus lâret. Ya. Al loen. Al loen. Pe al lern. Petra a glot gant ster? Dister. Tu vefe ober un dra war buhez mab-den. Ya. Evel ur ster dister. Evel ur stel, ster dister. Ma buhez o tremen. Setu! Ouais! Bon. Da'm soñj hon eus trawalc'h a glotadennoù bremañ. Ya, ul listenn mat eo. Ok. Allez, deomp da skrivañ. Deomp! E dibenn ar skourroù, lu an nevez-amzer. Bon, setu. Skrivet 'm eus un dra bennak. Te ivez? Ya, me ivez. N'eo ket dreist, met 'm eus skrivet un haiku hag eus un dra japanat. Ah ya. Ha penaos eo? Berr-tre, tri linenn hag an nemet neuze ober a ra pemp, seizh, pemp. Pemp silabenn, seizh silabenn, pemp silabenn. Setu. Ok, selaou a ran. E-barzh e ael, gwelout a ran an avel, nij 'ta lapous gwenn. Oh, bravo eo, hein? Deuet eo, hein? Neuze, arabat ober goap, hein? E dibenn ar skourroù, liv an nevez-amzer, dihunet ar bleunioù, blaz ar spi 'barzh an aer. Mat eo? Brav-tre. Setu, deuet on a-benn. Trugarez dit. Netra. Ha neuze, penaos 'peus kroget d'ober barzhoniezh? N'ouzon ket eo ar skolaj. Da'm soñj e oa un dra ennon em boa c'hoant ober, em boa c'hoant skrivañ dreist-holl. Skrivañ a ran traoù all ivez a-wechoù, evel istorioù, petra 'giz-se. Ah ya, peseurt istorioù? Faltaziek dreist-holl. Ah, dreist. C'hoant 'pije d'ober levrioù evel ni 'peus graet aze? Ya, plij a rafe kalz din ya, da embann pe klask an ober. Ha penaos 'peus graet hennezh? E oa gant den eus ma familh en deus profet din ur skouerenn. Ur prof a-feson. Ya, ur prof a-feson, ya. Hag un tintin a-feson. Ya, ah ya, da dintin a skriv ivez. Ya, skrivañ skrivañ a rae barzhonegoù pa oa yaouank ivez. Ha neuze 'neus kollet e e re hag e oa 'neus gwelet ennon un doare da da embann. Neuze, da soñj e c'hellin-me ivez skrivañ barzhonegoù a-feson? Non, sur on. Zo gentil. An hini kentañ o lârout din e c'hellan kenderc'hel. Ha ma trugarez vras dit. Ba kas a rin dit neuze ar pezh 'm eus skrivet. Gant plijadur. Mat. Bon, trugarez vras evit ar gentel. Trugarez deoc'h. Ha ken ar wech all. Ken ar wech all. Salut. Kenavo. Setu tudoù, echu diskouez din evit hirio. Emichañs oc'h bet plijet gant barzhonegoù Yuna. Reiñ a ran emvod deoc'h ar wech a zeu. Pokoù trouz.